Belaikino wanama sincha godna gotika flight birui tongmani bwkrango bahaike o chibuk naidi ar jagao malui tongkha chibuk phesrwui oborokno nukmani yagulo o flight passenger rok belaikino kirikoro tei panic attack wngnani nangkha tamni hingke jodi no o chibuk flight bisingo hapka hingke passenger rok ur nanglai jodi no lora chora wngkha hingke o flight crash phano wngui mano flight o tongkha hingke chwng kaisa jagao asugui seatbelt riwui khasa khlaiui ma tongo ar jagao kok porjonto sanani amsuk allow kwrui phiaba atkaisa obo kahai chibuk krema sincha habui phaikha hingke borok rok ar jorao tongui mangla panic attack ni bagui yangwaisa ayngwaisa ur nanglainai tamni hingke janban chirinani khoroksa tei khoroksa ar jorao kebo ni uansuk ni jini janno banjirina hinui khaprom layano hingke hai wngmani yagulo o flight crash wngui mano hingke tabuk question hingke omose lokorokni a flight birui tongmani jagao watui phaio nokbar phaio tei satung kwprak nokbar bo emon jeke phaio hingke khoroksa borok plane bwkrango heavyweight ni borok rok phano plane bwkrango tongui tongkha hingke emon je nokbar phaio o nokbar no sohjo khlai tongmanya haino kobon saui uriui thangnai phiaba o chibuk hingke ar jagao bahaike kwsaui tongui mangkha bahaike possible wngkha bo ar jagao tongui tongmannani abo bo without support boni kunu yakung kwrui tei yak kwrui bahaike bo ar jagao kwchaui tongui mankha o video viral wngui thangmani yagulo lukurokni kaham hamya tei comments rok bo kwbangma nugui mankha baksa keba saui tongo ar jagao flight birnani swkang maybe ar jagao kasakana hingke boni khitung rok stuck wngui tongkhana mungsa sukjagao haike bo ar jagani kotor manliya tei nokbar phaiui bo kobonui thangui manliya tei baksa keba saui tongo plane ni bwkrango obo kahai tongui manani kuno dino possible ya obo impossible tamni hingke khoroksa borok heavyweight ni borok phano aro tongui tongkha hingke obo haino kobonui thangnai tamni hingke amsuk kuchukma sakao nokbar bo amsuk no hom ke phaio borok rok phano je aro kwchaui tongui manya without support hingke ar jagao borok ni comment nugui mankha obo AI bai se swnamjak wngkhana phiaba AI bai swnamjak wngkhana hinna phano obo belaikino realistic norbo kaham khlaiui nai di tobe maximum borok no obo salai tonglaio aro kwchai tongnani possible ya obo artificial intelligence bai swnamjak kaisa video clip se hinui hingke norokni mote khe tamo norok comment section o thangui comment khlai salai di norok bo de lukurok uansukma haino uansugui tong AI eba kheba boni khitung stuck wngui da ar jagao bo kwchaui tongkhana eba kheba AI de wngkhana norokni bwkhani ko comment section o thangui comment khlai salai di।